Emitendera ey'okurabamu hati ebiro ebi, registration process tukagiteeka online. Twine omukutu ogu bakweta OBRS. OBRS nikimanyisa Online Business Registration System. Nooza aha www.obrs.go.ug nk'oku orikuba nooreeba noigura eki barikweta abantu ningira oine email, waaba noigura email nooza aha OBRS ocreatinga eki barikweta personal account. OBRS. OBRS. Personal account kugigura noyetaaga a valid phone number, noyetaaga email na na national ID. Eki tukwetengyera national ID nituba nitwenda tumanye omuntu ariyo nagigura na information yeye. Phone number neya for communication ahakuba hariho eki turikweta OTP, OTP ni nka message ei turikusendingira kufuna notification ngu twafuna information yaawe turiyo nitugiprosesinga you are waiting maybe for one day or 2 days. Ekya email, email document zaawe zaaba ready nari any communication nitugisendinga nayo aha email physically. So nk'okwigura aha mukutu waigura personal account yaaba activated, ofuna ei turikweta business account, niho ahu orikubaasa kuoperatingira ebi naanengambire. Nabwe waaba okiri omu personal email services ziriyo hariyo reservation of name, name reservation for company, waaba noyenda kufayiringa legal document, ebyo noobifayiringira okwo. Kwonka companies na business names ku orikumara kugiregisteringa, tuba tukusendingira link aha email ei orikuba otiire as official contact information, ofuna link ogiactivatinga. So ebintu byona ebya company noobikora omu account ei turikweta business account, not personal account. Personal account yo neekuyamba kufayiringa ebintu ebi turikweta nka legal documents, kukora za reservation of names, then n'okufayiringa majorly nibyo ebyo. Waaba oine nka amendment otiire information eri wrong, application to the registrar to change your details, ebyo noobikora omu personal account. Kwonka ebikukira ebyasigara omu company noobikora omu business account.